Dengar-dengar kata kwa, torang pe provinsi ini mo jadi, kan tu hari ada tu PON Bela Diri Kudus to? Yang Kudus, iya, iya. Yang baru pertama to itu to di Indonesia, baru pertama kali. Nah, depe kadua kali dengar-dengar mo beking di Sulut. Oh, mo beking di Sulut. Dengar-dengar. Mar, menurut Tante Dora bagimana itu? Torang so jadi tuan rumah loh. Memangnya torang juara umum? Ih, biar walaupun katu torang nyanda juara umum, tapi depe kesiapan daerah, no? Kalau depe kesiapan daerah mampu mau mempersiapkan itu untuk menjadi tuan rumah, nyanda masalah. Bukan nanti berarti juara umum kong nanti dia mau jadi tuan rumah. Oh, iyo, kang. Betul, betul. Iyo, apalagi kan Sulawesi Utara ini terkenal dengan, apa kote, atlet-atlet bela diri. Oh, banyak dang. Banyak dari cabang-cabang olahraga, cabang olahraga bela diri itu banyak di Sulawesi Utara. Torang contoh jo, baru-baru yang Porprov, to, Manado jadi tuan rumah. Torang artinya dari evaluasi dari situ. Nah, mampu ndak torang mo jadi tuan rumah for PON bela diri berikut? Mungkin nanti tahun depan, so kan? 2026. 2026. Depe rencana begitu. Mudah-mudahan katu dengan evaluasi ada Porprov ini dia lebih matang lagi for jadi tuan rumah nanti PON bela diri. Mar torang so siap so, Tante Dora. Kesiapan daerah katu no, berarti ada anggaran di situ le, Tante Siska. Doi lagi. UUD. Iyo no, bacarita, bacarita, bacarita katu kesiapan tuan rumah, katu musti mo dukung dengan katu tu dana ya. Kalau torang kasiang bapak-bapak mikro, kang, sopir-sopir mikro maksudnya, bapak mikro. Kalau misalnya ada event bagini, torang Sulut mo terima tamu, tahan diri dulu, kang. Iyo. Nanti dia mo ulang, nanti baaksi ulang kalau so kelar. Karena bikin malu to. Mar mudah-mudahan katu yang kemarin itu tahun depan, kang. Oh, mudah-mudahan. Mudah-mudahan itu yang terakhir, pemerintah so dapa jalan keluar bagimana. Oh, kalau bagitu torang so siap, no. Mo jadi tuan rumah PON bela diri 2026, so siap harusnya, kang. Iyo.